Gergel, değil mi? Gergel, değil mi? Ben sana artık kerge treenaan mul liigas paremaks teen see käsi ja see osa kõik siin läheb paremaks, ma ei tea. Ei saa aru, aga pea on juba hallid igalt poolt. Näost ei saa aru, et nii vana. Eks see kõmelt kuskil lõkkam praegu, sadat ei tule. Sada lõkata viis korda, peab süstemaatiliselt treeni tegema kaks-kolm korda nädalas. Vähemalt kaks korda nädalas. Eile käisin metsa rajadel jooksin. Seal on suks sae purgu ja samal palju parem jooksin. Polkid on meie. Päris mõnus. Spetsiaalselt jätsin kõik selle kasvama. Alustuks, et mulle teie energia, ma ei tea. Thank you.